Uani immikkoortup aappaani takutitassiami ilinniutaatigisinnaasumi eqalinniarnermik ilaqutariit ingerlatsisut malinnaavigaavut. Ilaqutariit Lyberthikkut tassaasut Kaassassuk nulialu Margrethe Lyberth, paniat Hansina Mingaavallu Mika. Eqalunniartarneq nunatta ilarujussuani ingerlanneqartarpoq. Asimi aallaarsimaarluni eqalunniarneq, pujoorineq, tarajorterineq ilaatigullu qiluakkiorneq ingerlanneqartarluni. Ukiualuit matuma siorna ilaqutariippassuit asimi eqalunniakaasarput. Ukiunili kingullerni angalaniarneq ajornannginneruleraluartoq eqalunniartartut ikiliartortutut oqaatigineqartarput. Tamanna sumik pequtaarsinnaanersoq eqqoriaruminaappoq. Imaassinnaavoq inooriaatsip allanngornerata kingunerisaanik piffissaq allatut atorneqartalermat piliniartarnermik ileqqut qaqutigulersinnaasimassasut. Uani aallakaatitassiap ilinniutaatigisut immikkoortuata aappaani takutissavagut qassuserneq qassusiarnerlu ilanngutilaassallutigu. Uanilu immikkoortumi takutitassarput pingaarneq tassaavoq tisaneq. Siulitta isortoqinnguani eqalunniaqatigisartakkatta periaasaa malinniarlugu qassusersorniartarpunga, qassusersorniartalerpunga siullermik soorunami uanga isumaga malillugu qassusertaraluarama pissarlerniarami tassa sineriak eqaluit ilummukaasarami soorunami majoriartorlutik. Ilummukaanerini uunga avammuinnavissuara qassusernanga sissaq atuaasarlugu qassusertarpunga. Paasivaralu pissarinnarnerusoq taamaalilluni. Eqaluit engerlaarfii naapertorlugit sissaq tassami. Atuavinngikkaluarlugu sissaq kipungatilaannguarlugit avammuinnarsuaq siaarnagit. Tassa taamaalilluni eqalulertornarnerusoq. Aamma tappavani isortoqinnguaq ikkattuugami tamakkua eqalunnut qassutit nalinginnaat ikiarlugit, itinngitsunnguanngorlugit tappavani atortaratsigit kisianni maanna kitaani itinerugami qassutit itinerit atortarpagut. Tassa pinngortitaq pissusaa immaqa. Soo, tassa taanna apeqqutaagami qanoq immaqa qanoq innera, sissallu qanoq innera. Itinerusut tamaani atorniartarpakka pitsaanerugami. Ikkunnerusaaqqavigit? Aa, ikkuteqqilaarakkit. Ikkussimanerusaaginnartugut. Narlortillugu imaattoq. Aquutit. Immaqaluunniit taamaalillattaarlugu, ikkunnerussaallattaarlugu. Taama. Tassa piarnerpaamik aava peerniartarparput qaqorluarlugu. Uumatillugu aava piaartumik peerniartarisarparput suliakkuminarnerusaramik taamaalillugit. Aamma pujuugassiniaraanni aavialittunik pujoorilluni ajunngikkasuuginiarlugit qalakkaangamik, nerpiata akornanni aak erseqqissisarami taamaalilluni kusanarunnaarluni. Kisianni tassa erruisoqartarama, erruisup kusanartunik errorniartarpai. Taavalu kusanartumik pujooriniartaratta taamaalilluta. Qaqorluinnaq qanoq nassuiaatigilaarsinnaaviuk arlaatigut? Tassa aava peertariaqarami. Ugguunaluunniit niaqquata killingatigut, taqaqarfiatigut savimmik kapilaannguarlugu tassa aamma taanna ajunngilaq. Piaartumik nutaatilluni aava nakkapallattariaqarami nerpia pitsaasuussaguni. Aamma asseqqatinniartarpakka soorlu arlaanni puumi qaqortumilluunniit assilaarlugit seqinermut illersorlugit taamaalillugit. Erniinnaq tikiunniartarpakka taamaaliorlugit. Tassa uninngatinnagu erniinnaq piaartumik suliaripallanniartarpagut pingaartumik seqinnertillugu aqiliusasooqarsuugamik nutaatillugit tassa erniinnaq suliariniapallattarpagut. Errortuiveqartarpugut aamma, errortuiviit qaammatut seqinermut kissartussaanngitsut. Qaammatut qaqortunik qalipaatillit tamakkua atortorerusunnerusarpagut, maanna qernertunik qalipaatillit paaliat kissattaramik. Tamakkua atorneq ajorpugut. Errortoreeraangata qaarsumut sivikitsunnguamik siaartitertarpagut, tulleriiaarlugit, sanileriiaarlugit. Taava una pingaaruteqarami pujorissagaanni, napitiffikoqassannginnami aammik, sitsilaartarami tamakkua napitiffikut aammalu aqiliortarlutik. Immikkoortitertarpakka tamakkua napitiffikullit pujorusunneq ajorpakka, kusanaatsorujussuusarami pujorlugit tamakku. Aamma siulitta ajoqersuuttaramisigut taamaattunik pujorisassanngitsugut. Napitiffikuui nerpii qanormi. Aqiliornikut erniinnaq toqunartunittarnerartaramikkit nalunngitsut. Taanna mianersuuteqqeqqissaartarparput. Nerpit pitsaalluinnaqqissaartut aatsaat pujorusuttarparput uku tarajortigassat taakku taratsumiittussaagami soorunami ajugissut tarajortinneqarsinnaanngillat aamma. Tappavani siuligut Pujooriveqarpoq qangatut pujooriviit qanoq taassavagut kanalillit. Ungasissumut taava killooqarlutik kanalilerlugit pujup tapikuuna aniasussanngorlugu kisiannili massakkut uagut atorneruarput qisunnik nappaatitereerluta tupiusalerluta. Tupiusatut ilusilimmik taava iluatigut ikummavilerlugu. Saneriarlugu nivinngaavilersorlugu. Taavalu siullermik atortaraluarparput ulik qalipaatilik soorlu tungujortoq qorsuk. Taanna seqinermut kissarpallaartarami iluanut iserluni kissaa sakkortunerusarnermut taava isumassarseriarama qaamanerusut, ulik qaamanerusut atugarilerakkit taava toqqut ilua seqinnerluartillugu nillasunnerulluni. Kissarpallaarlutumi aamma pujoorilluni uuttoortaramik. Tassa taanna mianersuulluinnartariaqarami. Aamma taamatut pujooriviliussagaanni uku pujoorivitoqqat siulliit siulitta pujoorivigisartagai taakkua isumannaatsorujussuugaluarput. Kisianni aamma anorimut apeqqutaasarami ilai silammuinnarsuaq pujulertarami anorit apeqqutaalluni. Taakkuali massakkut atukkagut anorit apeqqutaannginnami. Pujoorusaaginnavittarami. Nuannersorujussuarmik misigisarpara taavalu aasat tamaasa feria tamatigut Iqalunniamut atortarpagut. Erinnisuttuaannarpunga imaat Iqalunniaqataanissat. Siullermik maanngaaraangatta qassusiaqataajuaannartarpunga ilagalugit. Taava ataatama ajoqersuuttarpaatigut imatut, imatullu suliassaapput, imaluunniit qassutit ikkussornissaanut. Imaat ajoqersuuttuaannaavippaatigut taava taama oqarsinnaavunga tassami immaqa qassutit qanoq innissaat ilikkapajaarlugu. Taavalu qanoq puttaqqutissaa allallu qanoq takitigissanersut allatullu. Ajoqersuussutai malinniartuaannartarpagut. Iqaluinaasiit aatsaat aallartikkatta aatsaat qassusiaratta. Tamaaniilaalaaruttaasi kusatsikkaluttuinnassapput. Ukioq manna ukiuunikuunermik kingusissumik sisunnikuusimagamik suli ilai puallavinneqannginnami massakkut pisagut. Nginnararsuarmik puallassapput. Pisarinnavillugit ugguuna imaalillugit kaperartarpagut tassami. Qassutinik piiginnavillugit aava umiatsiaaqqamut kuuttussanngorlugu. Taava tisaleraangatsigit aaqarpallaannginnerusaramik. Aamma savi ipittut atorlugit pitsaanerupput ikkiilliorluni pikkorliornartarnermik. Pikkorlioqqajaanartarnermik. Sapinngisamik aamma tisagaangama ukua tulimaajusannguit. Ukua persimaniartarput manna nerpik pitsaasoqqullu. Taamaalaarlugu itiata nalaanut una killeqartarami. Taava imaalillugu napillugu. Naperiarlugu una tamaat peerlugu. Ilermuiuk peeqqaarneq ajorpasi? Suu. Una sipisussaannginnatta tassami kingulliullugit quppertussaagatsigu una saavatigut una siittussaanngikkallaaratsigu. Kisianni pujorilerutta aatsaat siinneqassaaq. Pujugassiarilerput. Massakkut uku pujugassiarivasi? Tassa misissussavagut, misissoqqaassavagut, maanga siaartiteqqaassavagut, pitsaanersiussavagut, pujugassat pitsaanerpaat. Taavalu pujugassianngitsut taqajorlugit imaluunniit qiluagassiaralugit. Pitsaanerpaat pujorusuttaratsigit aana aqiliulaarsimavoq. Ippassarli, ippassaq kingusissukkut qassutit ikkukkatsigit. Taanna una pitsaavallaanngilaq, taamaattoq pujorneqarsinnaanngilaq. Taqajussanngikkuni qiluagassiariinnassaaq. Una sivisulaartumik napitisimasimagami taama. Sapinngisamik errortuileraangama makku qanoq taasarnerpaat? Aviai. Aviai makkulu tamaasa piiartarpakka. Taava siullermik amia imaattunik nigguiariarlugu. Taava uanngaanniit qulaaninngaanniit uku ammut tamaat aappaalu. Una pujugassiarineqarsinnaanngilaq napitiffikoqarami. Taamaattoq. Taava alussaammik maaniittut akornanni aavi imaaliorlugit piiartarpakka kusanarnerusaramik. Allat pujorisimasut takusartakkakka taamaattortaa piiartarsimannginnamikkit. Taamaaleriarlugit aamma ataasiaqqillugit aamakku takusinnaavasi. Naqilaarlugu immannguaq. Taava uunga ilissavara erroqqittussaagami. Taava Mika erroqqereeruniuk ikunga siaariartussavaa. Mika, illit sunertaa suliariviuk taava? Taava uanga tigugaangakku erroqqinnera isumajusarpara. Minissimasinnaasai sapinngisamik piiarniarsaralugu soorlu uani itiata sinniminngua. Soorlu piiartarpoq. Aaviat mininneqarsimasut. Taava taamaaseriarlugu qaarsartumut iliartortarpagut. Taava qaarsartumut maanga saluarsiusussanngorlugu ilisarpagut. Taava tassani ittuttat naatsorsortarpaat soorlu pujuussanerlugu, soorlu tarajortissanerlugu, soorlu qiluakkiagassanerlugu. Tassa paasisaqangaatsiarpunga. Siullermik oqaateqqaalaartugukku immaqa uanga nuliattulli eqaluit aallaavigalugit pilinniarneq uissutarinnginnakku. Taava kingusissorujussuakku inuunerma ilaanni aatsaat katereernerma kingorna eqalunniarnermut peqataasalerlunga. Tassani suliarisartagaat sapinngisara naapertorlugu malinnaaviginiartarpakka taavalu oqaluttuarisartagaat qanoq suliarineqarnissaat qanoq suna tunngavigalugu pilisoqartarnersoq. Tamakkua oqaluttuarisaat tusarnaarlugit. Tassa pissarsiaqarfigingaatsiarnikuuara ullumikkut tungaanut. Peqqissaaruttarpagut uani oqaluttuunneqartarnitsigut siulitta imaluunniit sakikkut siulikkuisa iliuuserisarsimasaat sapinngisamik taakku sakikkut malitaat tunngavigalugit aamma uagut iliuuseqarniarsarisarpugut. Pingaaruteqarami eqaluk illinnartuussaguni taavalu peqqinnartuussaguni eqqiluisaarneq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Tassami oqaluttuartarnerisigut eqaluk mianernartuuvoq imatut eqqarsaatigalugu kissamik imaluunniit sivisuallaamik seqinermiikkunik aqiliujaisuulluni. Taavalu aaviak katersuutitinnginnissaa aamma tassani pingaarutilerujussuulluni. Tassa aallaqqaammut isiginnaarnerusarnikuuvunga ilinniarusaarlugu susoqartoruna, susoqartartoruna. Taava nassuiaanneqartaleriarama pileritsakkiartoraarlunga misiliiniartalerpunga. Taava aamma tisaqataasarpunga siullertigut. Kisianni kingullertigut uaniinnerusarpugut errortuinermi suli atulluta. Kisianni naatsorsuutigaara namminiilissagaluarutta qaqugugaluarnersoq tassa tisaneq ilikkaareerakku ingerlattussaassallugu. Qanorlu iliornissai malittariuartaratsigit pisarineranik tisaneranut pujorneranullu. Tassaniittussaavoq siunissaq.